פיין, אונז האלטן דא דף י"ט עמוד ב', און מען גייט אריינגיין דא אין א סוגיא וואס איז absolutely no שייכות, און נארמאל ווען עפעס איז no שייכות צום סוף קומט די גמרא עפעס מיט א left field קשיא וואס ברענגט עס אריין אין די סוגיא, דא גייט דאס אויך נישט געשען. so בעצם דאס קומט ממש נישט אריין, ס'איז דא איין ווייטע association וואס מען קען מאכן, און דאס וועט מען זען בשעת מען לערנט, אבער צו פארשטיין די דף דארף מען לערנען איין קורצע דין אין טומאה וטהרה, ס'גייט זיין טומאה וטהרה, אבער ס'איז נישט קיין sophisticated זאך, ס'איז א פשוטע זאך, יעדער איינער ווייסט א מת איז מטמא באוהל, okay? so far so good? א מת איז אין א צימער, anything וואס איז אין די צימער ווערט טמא. יעצט, וואס איז מיט די צימער connected צו דעם? איז אויב ס'איז צוגעמאכט, איז די טומאה בלייבט אין די צימער, טומאה האט נישט ווי ארויסצוגיין. אויב ס'איז דא א פענסטער צווישן די צוויי צימערן, איז דעמאלטס די טומאה גייט אריבער פון איין פון איין פון איין פון איין בית צום צווייטן, יא? so פון די בית צו די בית דא connected מיט א צימער, מיט א פענסטער, איז די איז די טומאה גייט אדורך די די פענסטער. די פענסטער דארף זיין גרויס א טפח ביי טפח. ס'איז א square טפח. אויב די פענסטער איז א square טפח גייט די טומאה, די מת איז אין די בית, גייט עס אריין אין די בית. beautiful. יעצט. okay. ס'איז axiom number one. number two איז אז ס'דא אויב ס'איז א טפח אויף א טפח, אבער ס'דא עפעס וואס נעמט אויף space אין די טפח ביי טפח, so ס'דא עפעס וואס איז מפסיק, וואס עס זיצט אויף די חלון, איז דעמאלטס דאס בלאקט די טומאה פון אדורך, דעמאלטס איז שוין נישטא קיין טפח ביי טפח. okay? יעצט, יענץ איז נאר אויב די זאך וואס זיצט אין די חלון איז נישט מקבל טומאה. ווייל אויב די זאך וואס איז אין די חלון איז מקבל טומאה, האסטו גארנישט אויפגעטון. דעמאלטס יענץ ווערט טמא. עס קען נישט זיין א מחיצה פאר טומאה אויב דו ביסט אויך מקבל טומאה. דו קענסט נאר זיין א מחיצה אויב דו בלאקסט די טומאה. אבער אויב דו, ווען די טומאה קומט, ווערסטו אויך טמא, דו ביסט susceptible פאר טומאה, איז דעמאלטס ווערסטו ווערסטו טמא, ביסט נישט מפסיק, גייט די טומאה גראד אדורך. okay? דאס איז שוין די דריטע, דאס איז די דריטע step. טומאה גייט אדורך א פענסטער זאך פון טפח ביי טפח. צווייטע זאך איז אויב ס'איז דא א סתימה אין די פענסטער איז דעמאלטס בלאקט עס, אבער דאס איז נאר אויב יענע זאך איז נישט מקבל טומאה. okay, ס'איז דא פארשידענע אנדערע הלכות טומאה וטהרה וואס אונז גייען זיין introduced דורכאויס די דף, אבער דאס איז די גאנצע, דאס איז די idea. יעצט כ'וועל שוין זאגן די גאנצע idea פון די דף. די idea וואס מיר לערנען ממש כמעט די גאנצע דף איז, אז שמואל זאגט אז אויב איז דא א אוכל וואס זיצט אין די פענסטער, איז דעמאלטס גייט עס גייט עס נישט מפסיק זיין. פארוואס? ווייל מ'גייט עס אוועקנעמען פון דארט. basically עפעס וואס גייט נישט דארט בלייבן, ווען איז עפעס סותר מפני הטומאה, if it's there to stay, if it's not there to stay, דעמאלטס דאס אז ס'איז יעצט דא דארט מיינט גארנישט, ווייל ס'איז נישט ס'איז נישט ס'איז נישט קיין הפסק, א הפסק איז ווען איך האב געלייגט א two by four בעצם, איך האב דא אריינגעדרילט אין די וואנט, יעצט איז שוין נישט דא קיין מחיצה, יעצט איז שוין נישט דא קיין טפח אויף טפח אז די טומאה זאל קענען אדורכגיין, אבער אויב איז דא א בילקעלע דארט, איז יעצט נישט דא קיין די בילקעלע איז היינט היינט איז פורים מארגן איז אויס. יעצט again ס'דארף נישט זיין אריינגעסקרוד ווי א two by four אפילו ס'זיצט דארט אויב ס'איז there to stay איז אויך גוט אבער שמואל'ס קאנצעפט איז אז שמואל רעדט פון א בילקעלע און ער זאגט אז היות די דאס איז געמאכט מ'גייט עס אוועק נעמען ממילא איז נישט חוצץ בפני הטומאה. so די קבוע איז צו ס'בלייבט אדער נישט, נישט צו ס'איז א זאך וואס מקבל טומאה אדער נישט. אלע פון די זאכן. כל התשובות נכונות. meaning, אפילו עפעס וואס איז דארט to stay, אויב ס'איז מקבל טומאה וועט עס נישט העלפן. right? לאמיר גיין. ווי האלטן אונז? אמר רב טובי' בר קיסנא אמר שמואל. לפי תוס' עמוד ב'. רקיק, וואס דאס איז א בילקעלע. לאמיר רעדן. וואס? נישט. נישט. ניין ניין ניין. רקיק אינו ממעט בחלון. דאס איז נישט ממעט בחלון. מארגן העשי. איז א רקיק איז נישט ממעט בחלון. okay. מאי, זי פרעגט די גמרא מאי איריא רקיק אפילו עבה נמי. די גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס נאר א פארוואס זאגסטו אז א רקיק מאכסט א רקיק א רקיק איז עפעס אזוי פיצי און נישט ממעט בחלון א רקיק איז נישט ממעט בחלון א ריזיגע sourdough חלה איז אויך נישט ממעט בחלון ס'איז נישט ווייל ס'איז א רקיק אפילו ס'וואלט אויפגענומען די גאנצע פענסטער איז אויך נישט ממעט בחלון וואס האסטו מיך געגעבן א משל אז א רקיק איז נישט ממעט בחלון זאגט די גמרא לא מיבעיא לא מיבעיא קאמר לא מיבעיא עבה כיוון דאתחזי ליה לא מבטל ליה אבל רקיק דמימית אימא בטולי מבטל ליה, קא משמע לן. זאגט די גמרא ניין, א עבה איז פשוט אז ס'איז נישט ממעט בחלון, ווייל א עבה קען מען דאך נעמען און עסן, אבער די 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 א רקיק וואס איז דינסטאג נאכמיטאג ווער עסט א שלש סעודות בילקעלע, און ממילא איז קען זיין א מענטש טראכט איך גיי עס דארט לאזן, און אויב גיי עס דארט לאזן ווערט עס בטל צו די חלון, אויב ס'ווערט בטל צו די חלון זאל עס יא מפסיק זיין. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, פארגעס פון די fact אז מען גייט עס, מען גייט עס נעמען, מען גייט עס אוועק נעמען, אן דעם, ס'דארף anyway נישט מבטל, אפילו אפילו איך לאז עס דארט, א אוכל איז מקבל טומאה, יעדע יעדע אוכל איז מקבל טומאה, נישט יעדע אוכל, יעצט again, דא קומט אריין די פיפטע יסוד וואס מען דארף זיין familiar מיט, דאס איז א, עס קומט ארויף זייער אסאך פלעצער אין שס, דאס איז אז אוכלים זענען נאר מקבל טומאה אויב זענען הוכשר מקבל טומאה. דאס מיינט אז לאמיר זאגן א עפל, א עפל ווערט נישט טמא, קען א מצורע איז אבי אבות הטומאה קען עס touch ן, ס'גייט נישט ווערן טמא, ווייל ס'איז נישט susceptible. די איינציגסטע וועג צו מקבל זיין טומאה איז אויב ס'איז האסט אנגעגאסן מיט וואסער, יעצט קענסטו מקבל זיין טומאה. ס'איז נישט נאר וואסער, ס'איז דא ז' משקין. אויב ס' touch ט איינער מיט ז' משקין, וואס זענען ז' משקין? וואסער, האניג, מילך, וויין, בלוט. יין שכר דם, יא. מילך. מילך האב איך שוין געזאגט. וויין. האב איך שוין געזאגט. יין דבש חלב שמן, טל. שמן און טל. פיין. דאס זענען די, דאס זענען די פינף, דאס זענען די זיבן משקין. אויב איינער פון די זיבן משקין touch ן די עפל, איז דעמאלטס קען ער מקבל זיין טומאה. פארדעם קען ער נישט מקבל זיין טומאה. so, פרעגט די גמרא. מען דארף דא גיין מיט די conversation. ער הייבט אן און זאגט אזוי, די רקיק, א קליינע שאלעשידעס בילקעלע מיטוואך נאכמיטאג, איז נישט איז נישט ממעט בחלון. דאס הייסט נישט קיין סותם בחלון. זאגט די גמרא, ווייל ס'איז אזוי קליין, א גרויסע sourdough, זאגט מיר sourdough פשוט. דאס איז עקלדיג, ווער גייט עס עסן? וואלט איך געמיינט עס איז בטל, קא משמע לן נישט. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, דאך א אוכל. א אוכל, אפילו עס וועט דארט בלייבן לעולם ועד, ס'איז מקבל טומאה, אויב ס'איז מקבל טומאה, איז עס נישט חוצץ בפני הטומאה. זאגט די גמרא, תנא קדמי שם דבר שמקבל טומאה, וכל דבר שמקבל טומאה אינו חוצץ בפני הטומאה. זאגט די גמרא, שנדרש במי פירות, ס'איז א מזונות roll. דא איז געווען מי פירות, ס'איז קיינמאל נישט, meaning ס'איז נישט געווען איינע פון די ז' משקין, ס'איז געווען לאמיר זאגן apple juice, ס'איז געווען 100% ווייץ מיט apple juice, און אויב אזוי, גארנישט, ס'האט נישט אנגע touch ט איינע פון די ז' משקין, איז דאך אלס נישט מקבל טומאה, און היות ס'איז נישט מקבל טומאה, איז בעצם איז עס חוצץ בפני הטומאה אויב ס'איז דארט to stay, אבער איז שמואל'ס חידוש אז היות ס'איז נישט דארט to stay, ממילא איז עס נישט מקבל טומאה, איז עס נישט איז עס נישט חוצץ בפני הטומאה. מיתיבי. okay, so יעצט. יעצט גייען מיר זען א ברייתא, וואס די ברייתא פשטות זאגט נישט ווי שמואל, און ער גיבט א ריזיגע ליסט פון זאכן וואס זענען חוצץ בפני הטומאה, און די פראבלעם וואס די גמרא גייט האבן איז, אז לכאורה לויט שמואל אז מען קען נאך נוצן די זאכן, וואלט די וואלט די גאנצע ברייתא נישט געדארפט זיין אמת, און די ברייתא גייט זיין און די גמרא גייט נאכדעם זיין פארנומען מסביר זיין וויאזוי יעדע זאך דא וואס seemingly איז straightforward און self understood איז עכט רעדט פון עפעס א case ווי מען קען עס שוין נישט use ן. so לאמיר זען. שטייט אין די ברייתא אזוי, מיתיבי, כיפה מלאה, so דא האסטו א כיפה וואס איז מלאה תבן, איז, ניין, גראדע איז נישט די ברייתא, דאס איז די נעקסטע ברייתא. פיין. כיפה מלאה תבן, so אונז האבן מיר דא א פושקע וואס דאס איז פול מיט תבן, אדער א חבית וואס איז מלאה גרוגרות. המונחים בחלון. so ס'דא דא אין די פענסטער איז דא א האלבע קאפ איז דא א כיפה אדער א חבית וואס האט אין דעם תבן אדער גרוגרות okay איז יעצט איז עס מפסיק פון טומאה אדער נישט יעצט איז דא דא צוויי objects ס'איז דא די כיפה און ס'איז דא די contents so מ'גייט דארפן so די ברייתא רעדט נאר פון די contents איז אזוי רון כל שאילו ינטלו בחלון תבן וגרוגרות לעמוד בפני עצמן meaning, אויב ס'איז דא אין די תבן וגרוגרות גענוג, אויב זיי קענען דא שטיין פאר זיך און זיי קענען דא מפסיק זיין בפני הטומאה. אויב זיי זענען חוצץ בפני הטומאה אן די אן די אן די די vessel איז דעמאלטס חוצצין, ואם לאו אין חוצצין. מנהג אזוי, די ברייתא באשטייט אז די כלי איז מקבל טומאה. איז לאמיר נישט רעדן פון די כלי, ווייל די כלי איז נישט חוצץ בפני הטומאה. יעצט גיימיר רעדן וועגן די contents. זענען די contents איז אזוי, אויב די contents איז דא גענוג אז דאס אליין וואלט מפסיק געווען בפני הטומאה, איז דעמאלטס איז מפסיק, אויב נישט נישט. פרעגט די ברייתא, איך פארשטיי נישט, והא תבן חזי לבהמתו? דאס איז גראדע נישט נאר א קשיא אויף שמואל. שמואל'ס חידוש איז געווען אז anything וואס איז דא צייטווייליג איז נישט מפסיק בפני הטומאה. דא איז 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 תבן, okay דעמאלטס איז דאס יא לויט שמואל, תבן איז חזי לבהמתו, תבן קען מען דאך נוצן, איז לויט שמואל וואלט וואלט עס געדארפט וואלט עס נישט געדארפט מפסיק זיין בפני הטומאה אפילו עס איז דא גענוג. זאגט די גמרא ניין בסריא, ס'איז פארשטינקענע תבן. זאגט די גמרא מ'קען נישט געבן פאר די בהמה. זאגט די גמרא חזי לטינא מ'קען עס נוצן פאר צעמענט, תבן האט מען גענוצט פאר צעמענט, און ממילא אויב מ'נוצט עס פאר צעמענט גייט עס נישט דא בלייבן, אויב עס גייט נישט דא בלייבן זאל עס נישט מפסיק זיין בפני הטומאה. זאגט די גמרא דאס ביי קוצה, ס'איז דא אין דעם thorns, ס'איז נישט די quality וואס מ'נוצט צו מאכן bricks. פאר צעמענט. זאגט די גמרא חזי להסקה, מ'קען עס אריינווארפן אין א פייער, עס מ'קען עס נוצן אלס fuel, זאגט די גמרא במתינתא, במתינא, מ'רעדט פון נאסע, נאסע תבן, און ממילא איז עס, מ'רעדט פון נאסע פארשטינקענע תבן וואס האט קוצים, און משכוח, און ממילא די תבן קען מען נישט נוצן פאר די בהמות, נישט נוצן פאר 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 fuel, און נישט נוצן פאר bricks. די גמרא נאך אלץ חזי להיסק גדול, א מצה אויוון איז הייס גענוג אז ס'וועט אויסטרוקענען די תבן און נאכדעם וועט עס נוצן פאר fuel, זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, אבער היסק גדול לא שכיח, איז meaning עס איז נישט שכיח, איז יעצט ווען איך האב דא תבן זיצען אין א פענסטער, איז די הלכה איז שמואל איז גערעכט, ווען דו האסט תבן, די תבן איז נישט חוצץ בפני הטומאה, פארוואס? ווייל קענסט געבן פאר די בהמה, קענסט נישט געבן פאר די בהמה, קענסט עס נוצן פאר bricks, קענסט נישט נוצן פאר bricks, קענסט נוצן פאר פייער, אויב דו קענסט טאקע נישט נוצן פאר קיינע פון די זאכן איז עס useless תבן, גייט עס דא זיצן בלייבן, אויב אזוי איז טאקע מפסיק בפני הטומאה. next, גרוגרת פרעגט גמרא חזי ליה, ס'איז דאך א אוכל, גרוגרת איז דאך מקבל טומאה, ס'איז ס'איז מ'קען עס עסן. זאגט די גמרא, איז בעצם די ערשטע זאך איז מ'דארף זאגן אז ס'איז נישט מקבל טומאה ווייל ס'איז נאכנישט הכשר לקבל טומאה, און די איי מ'קען עס עסן? מ'קען עס נישט עסן ווייל בשהטריפו, ס'איז ווערעמיג, וכן תנא רבה בר אבוה בשהטריפו, פיין, איז ס'ווערעמיג לכאו' קען מען נישט געבן פאר די בהמות אויך נישט, נישט קיין מאכל בהמה, איז איז. beautiful, איז דא דא אוכלים וואס זענען נאך, איז די די גרוגרת האט נאך נישט געטאטשט קיין וואסער, און ער איז ווערעמיג, און ממילא ער איז נישט מקבל טומאה. די תבן האט מען דאך שוין געזען איז נישט חזי פאר גארנישט, און די ביידע זאכן גייען דא בלייבן און מאלדן, און אויב אזוי איז די הלכה איז אז ס'איז מפסיק בפני הטומאה. פרעגט די גמרא היכא חבית היכי דמי. יעצט די חבית האבן אונז געזען אז די חבית איז נישט מפסיק, right? עס איז געווען זייער קלאר, די ברייתא האט געזאגט אז מען דארף זען אזוי, אויב די contents קענען מפסיק זיין, משמע די כלי מקבל טומאה. יעצט פארוואס די כלי מקבל טומאה? יעצט הלכה number six אין טומאה וטהרה. דערווייל זענען אלע געווען straightforward הלכות, נישט קיין מורא'דיגע sophisticated הלכות. הלכה number six איז אזוי, א א כלי, דאס איז א כלי פון מתכות, לאמיר זאגן א כלי וואס איז א חרס, יא? לאמיר זאגן דאס איז א כלי וואס איז א חרס, א כלי חרס האט זייער אינטערעסאנטע הלכה, און עס איז אנדערש ווי אלע אנדערע כלים. אלע אנדערע כלים, דו touch סט די כלי, ווערט עס טמא. יא, so דו האסט א מצורע, touch ט א כלי, ווערט די כלי טמא. יעצט, א כלי חרס ווערט נאר טמא אויב די טומאה איז אין די כלי, meaning, א טמא'נע מענטש, א מצורע קען האלטן די כלי, עס וועט נישט affect ן. אבער אויב ער שטעקט אריין זיין הענט אין די אויר פון די כלי, דעמאלטס ווערט די כלי טמא. און די זעלבע זאך איז ווען א מת, יא, א מת איז אין א צימער, איז ווערט די כלי נישט טמא. אבער, meaning, אויב די, אויב די, אויב, אויב, אויב די, אויב ס'איז צוגעדעקט, right? אויב ס'איז צוגעדעקט, איז אזוי, נעם אזא כלי. די כלי איז אין א מת, איז אין א צימער ווי א מת איז, די כלי מיט אלע contents גייען ווערן טמא. פארוואס? ווייל ס'איז א כלי מתכות, כלי מתכות ווערט טמא אפילו ווען מ'טאטשט עס אינדערויסן. אבער ווען דאס איז ווען א כלי חרס און ס'איז צוגעדעקט, איז קען עס נישט טמא ווערן. פארוואס קען עס נישט טמא ווערן? ווייל ס'איז נישטא קיין exposure צו די inside פון די כלי. אויב די כלי איז אפן, איז דעמאלטס די טומאה גייט אריין אינעווענדיג, דורך די אינעווענדיג ווערט די גאנצע כלי טמא. אבער אויב ס'איז צוגעמאכט, איז נישטא קיין וועג ווי די טומאה קען אריינגיין, ווערט עס, בלייבט עס טהור. ס'איז א unique דין ביי כלי חרס. גוט? יעצט פרעג די גמרא איך פארשטיי נישט. די כלי ביי די פענסטער איז א כלי חרס, לכאורה, רוב כלים זענען כלי חרס. יא כלי חרס איז clay, ס'איז china ware, די אלע מיני זאכן. זיי זענען כלי חרס. so יעצט איז די earthenware הייסט עס, איז יעצט כלי חרס. איז דאס איז אזוי, זאגט די גמרא, דא איז אונזער צוויי צימערן, די מת איז דא, דאס איז די מת, די מת איז אין די צימער, און צווישן די צוויי הייזער דא איז דא א פענסטער, וואס דורך די פענסטער איז דאס, יעצט דאס איז אין די פענסטער, דאס איז פול מיט גרוגרות, האט די ברייתא געזאגט, יעצט פארשטינקען ווערעמיגע גרוגרות, אויב עס איז edible, איז דעמאלטס גייט די טומאה גראד אדורך, האט מען געשמועסט. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. די כלי חרס, פארוואס איז די כלי חרס נישט מפסיק? אויב די כלי חרס איז אזוי, יא, די כלי חרס איז אזוי, דארף עפענען די דאס. אויב די כלי חרס איז אזוי, איז יעצט דא איז דא די טומאה, דא די חלון, דאס איז אין די חלון, און און ער קוקט די אנדערע וועג. אויב ער איז נישט exposed, אויב ער איז נישט exposed צו די לופט פון די צימער, איז ער מפסיק בפני הטומאה. ווייל א כלי חרס איז דאך נאר מטמא מתוכו, און אויב ס'איז נאר מטמא מתוכו איז די טומאה האט נישט וואו צו גיין, און ממילא די טומאה קען נישט מטמא זיין פון דא, אויב ס'איז נישט מטמא פון דא און ער נעמט אויף גענוג אז ס'איז שוין נישט איבערגעבליבן, ער דארף נישט אויפנעמען די גאנצע פענסטער, ער דארף אויפנעמען גענוג אז ס'איז שוין נישט דא קיין טפח ביי טפח, איז דעמאלטס זאל ער מפסיק זיין פון נייע טומאה. מילא די גמרא פארשטייט נישט פארוואס. וואס? אפילו מ'גייט עס אוועקנעמען? ניין, מ'גייט עס נישט אוועקנעמען וועגן ס'איז ווערעמיג whatever. דאס איז by the way תוס' פרעגט דיין קשיא. איז זאגט די איז לאמיר גיין אין די גמרא. זאגט די גמרא אזוי. זאגט מיר היכא וזכר דמי. אי דפומא לבר היא גופא תיחץ. אויב די מויל איז אויב די עפענונג איז אויף אינדערויסן איז די חבית גופא זאל זיין א הפסק. פארוואס דא כלי חרס אינו מטמא מגבו איז נישט מטמא פון אינדערויסן און נאר מטמא פון אינווענדיג. גמרא ביסט גערעכט אלא דפומא לגב. מען דארף זאגן אז ביסט גערעכט בעצם אויב די אויב די אויב די כלי face ט אויף ארויס איז דעמאלטס אפילו עס איז נישט דא גענוג גרוגרות אינעווענדיג עס זאל מפסיק זיין בזכות עצמו איז וואלט עס מפסיק געווען. זאגט די גמרא, איבעית אימא לעולם דפומא לבר הכא במאי עסקינן בחבית של מתכת, ביסט גערעכט, אבער ס'איז א חבית של מתכת וואס איז מקבל טומאה אפילו מלבר, און אויב אזוי איז נישט קיין חילוק ווי גרויס ס'איז און ווי די מויל איז, נישט קיין נפקא מינה, ווייל די דין אז אז כלי חרס אינו מטמא אלא מתוכו איז נאר איז נאר אין כלי חרס, any אנדערע כלי האט נישט די הלכה, און ממילא, beautiful, that's it, דאס איז געווען אונזער ברייתא, so דאס איז געווען ברייתא number one. ווי האלטן אונז דא? ס'איז דא א הלכה אז א טומאה גייט פון איין בית צום צווייטן דורך א חלון וואס איז א טפח ביי טפח. אויב anything נעמט אויף פלאץ אין די חלון אז ס'איז שוין נישט קיין טפח ביי טפח, האט די טומאה נישט ווי אדורכצוגיין. יעצט, די זאך דארף זיין A נישט מקבל טומאה. אויב ער מקבל טומאה ארבעט עס נישט. B ער דארף זיין א זאך וואס גייט דארט בלייבן. אויב מ'גייט עס אוועקנעמען, אפילו ס'איז די, מ'רעדט דאך דייקא פון א זאך וואס איז נישט מקבל טומאה. אויב מ'גייט עס אוועקנעמען, דעמאלטס איז עס נישט. איך הייס נישט קיין מחיצה, גייט די טומאה אדורך, I mean ס'קען זיין אויב עס איז נישט מקבל טומאה, נישט נאר קען זיין, דווקא, מען רעדט דווקא ווען עס איז נישט מקבל טומאה, אבער אויב גייט מען עס מארגן אוועק נעמען, דעמאלטס גייט עס נישט מפסיק זיין בפני הטומאה. יעצט, און אגב האבן מיר געזען נאך אפאר יסודות די הלכות טומאה וטהרה, למשל אז א כלי חרס איז נאר מטמא מתוכו נישט מגבו, און וועגן דעם מוז מען זאגן אדער איז דאס א כלי מתכות, אדער אז ס' face ט פון אינדרויסן. מיינס די זענען אלע זאכן וואס זיי זיצן דארט אויף די פענסטער, און די אלע זאכן זענען מפסיק. עשבין שתלשן, גראז וואס מ'האט אפגעריסן. והניחן בחלון, מ'האט עס געלייגט אויף די פענסטער. או שעלו מאליהן בחלונות, אסאך מאל ס'וואקסט, יא ס'וואקסט אויף די, אויף די ווענט וואקסט גראזן, עס איז אריינגעוואקסן אין די פענסטער און ס'האט אויפגענומען גענוג אז יעצט איז שוין נישטא קיין טפח ביי טפח. מטלונית שאין בהן שלש על שלש, דאס איז קליינע שטיקלעך שמאטע, איז די הלכה אז קליידער זענען נאר זענען נאר מקבל טומאה אויב ס'איז דריי אצבעות אויף דריי אצבעות, ווייניגער ווי דריי אצבעות אויף דריי אצבעות איז די איז די הלכה בעצם אז ס'איז נישט קיין בגד און ס'איז ס'איז נישט מקבל טומאה. פיין, איז דא אויב ס'איז ווייניגער ווי דריי אויף דריי, ס'איז א גאנצע pile פון וואס איז נישט ווייניגער ווי דריי אויף דריי, נעמט עס אויף גענוג, איז שוין נישט איז א מחיצה. והאבר והבשר המדולדלין בבהמה וחיה. אויב ס'איז דא א בהמה אדער א חיה וואס שטייען ביים פענסטער, און זייער הענט אדער פיס זענען כמעט detached, און ס' lean ט, דער אבר, דער שטיקל בשר, ליגט אויפן פענסטער, און דאס נעמט אויף פלאץ. אדער ועוף ששוכן בחלון, ס'וואוינט דארט א פייגל. אדער עובד כוכבים שיושב בחלון, א גוי, א גוי איז אויך נישט מקבל טומאה. איז א לעבעדיגע א לעבעדיגע זאך, יא, א לעבעדיגע בהמה חיה איז נישט מקבל טומאה. א לעבעדיגע פייגל איז נישט מקבל טומאה. א גוי איז נישט מקבל טומאה. און ער זיצט דארט אין די פענסטער, בן שמונה, א קינד אין די אכטע חודש, די הלכה איז אז עס האט א דין ווי א מת, א קינד אין די אכטע חודש אמאל נישט געקענט survive ן, און ממילא איז איז ער איז מונח בחלון, איז ער איז אויך נישט מקבל טומאה. ווייל ער הייסט נישט קיין מענטש בכלל, איז איז ער אויך. איז מלח, זאלץ, וכלי חרס, אדער א כלי חרס, ספר תורה, אדער א ספר תורה. כולם ממעטין בחלון. okay? so די אלע זאכן זענען ממעט בחלון, ווייל קיינער פון די זאכן זענען נישט מקבל טומאה. אבל השלג והברד והגלוד והכפור והמים, כולם אין ממעטין בחלון. אבער שניי מיט די מיני זאכן וואס גייען זיך צולאזן, איז דאס איז נישט, דאס איז גארנישט. איז דאס איז נישט ממעט בחלון. אדער וואסער וואס גייט ארויסרינען, די אלע זאכן זענען נישט ממעט בחלון. יעצט די ברייתא איז אפן סותר שמואל, ווייל קיין איינע פון די זאכן גייען נישט דא בלייבן פאר פינף מינוט, אבער אפילו הכי איז זעט אויס אין די ברייתא אז ס'איז ס'איז מפסיק. איז די גמרא גייט וועלן זאל זיין consistent מיט שמואל. פרעגט די גמרא והסובין, מ'גייט אדורך גיין one by one. והסובין חזי לבהמתו. מ'קען דאך געבן די גראז צו עסן פאר די בהמה. דו האסט דא גראז, די גראז איז מפסיק. איז איך פארשטיי די גראז איז נישט מוכשר לקבל טומאה ווייל ס'האט נאכנישט גערעגנט און ס'איז נאך טרוקן. אבער די גראז איז דאך מאכל בהמה, דו קענסט עס געבן פאר די בהמה. זאגט די גמרא, באפרסת, ס'איז poison. ממילא מ'קען עס נישט געבן פאר די בהמה. next. או שעלו מים עליהן. זאגט די גמרא, כיוון דקשי לכותל שקיל להו, די די גראז וואס קריכט ארויף אויף די וואנט, די vines, מען גייט דאך עס אראפ, מען גייט עס אראפ weed ן ווייל ס'גייט אויפעסן די וואנט, אזוי ווי ביי די כותל, יא, ס'גייט אויפעסן די וואנט, און ממילא קיינער לאזט נישט די זאכן אויף די וואנט, אויב מען גייט נישט דארט לאזן, אויב ס'קומט אראפ איז דאך די הלכה אז ס'איז נישט מפסיק. זאגט די גמרא, אמר רבה בכותל חרבה, ס'איז א חרבה, קיינער קערט נישט. רב פפא אמר אפילו בכותל ישוב, אפילו ס'איז אין די ישוב, אבער בבאין חוץ לשלושה לחלון, אז די roots פון די plant איז פון חוץ משלושה, ס'איז נישט אין די לעבן די חלון, און ממילא עס גייט קיינעם נישט אן אז ס'איז דארט, און עס קען קען דארט meaning ווען עס איז נאר א פראבלעם אויב אויב מען גייט עס אויסרייסן אויב ס'עסט אויף די וואנט, דא עסט נישט אויף די וואנט, און ממילא איז עס נישט קיין issue, ממילא גייט מען עס דארט לאזן. פיין, מטלונית, זאג מיר איך אז ליידער קריאה דלבישה, ביסט גערעכט ס'איז נישט מקבל טומאה, אבער מען קען עס נוצן אלס א patch. זמורה בסמיכתא. אז מען רעדט ס'איז צו דיק, מ'קען נישט נוצן, ס'איז נישט ס'איז נישט עפעס מ'קען טראגן אלס א patch, ס'איז זייער דיק און ממילא גייט מען עס נישט נוצן אלס א patch. איז וועגן דעם גייט עס דארט בלייבן. זאגט די גמרא נאך אלץ חזי לאומנא, ס'איז גוט פאר א band-aid. זאגט די גמרא בריסקא, ס'איז קראצעדיג. ריסקא איז געמאכט פון א שק, און דאס איז געמאכט פון די האר פון ציגעלעך, איז דאס איז זייער rough, מ'קען עס נישט נוצן. זאגט די גמרא אז די אוי דאס איז א פראבלעם, ווייל אי בריסקא שאין בהם שלש על שלש שאין בהם ארבעה על ארבעה, די הנחה איז אז א בגד איז מקבל טומאה בשלש על שלש, א שק איז מקבל טומאה בארבעה על ארבעה, איז אויב אזוי פון דעם אז ס'שטייט שלש על שלש זעסטו אז מ'רעדט נישט דא פון א שק, ווייל א שק וואלט געשטאנען ארבעה על ארבעה, זאגט די גמרא מיבעי ליה כעין ריסקא, זאגט די גמרא כעין ריסקא. אז ביסט גערעכט, ס'איז נישט קיין ריסקע ממש, ס'איז א מטלונית, אבער ס'איז דיק און קראצעדיג, זוי ווי א ריסקע. ס'איז נישט א ריסקע, ווייל א ריסקע טאקע וואלט געשטאנען ארבעה על ארבעה, דאס איז א דיקע מטלונית וואס איז קראצעדיג. פיין. ואיבר הבשר המדולדלים בבהמה חיה, זאגט די גמרא ארקא ואזלא, ס'גייט דאך ס'גייט דאך אוועקגיין, וואס די בהמה גייט דאך גייט אוועקגיין פון דא, דאס גייט עפעס דא בלייבן די בהמה לעולם ועד, זאגט די גמרא בקשירה, ס'איז צוגעבינדן. זאגט די גמרא שחט לה, מ'גייט עס דאך עסן איין טאג, גמרא בטמאה, ס'איז טמא מ'קען עס נישט עסן, ס'איז א הונט. זאגט די גמרא מסביר די הלכה מ'קען עס פארקויפן פאר א גוי, גמרא בכחושה, ס'איז זייער שוואך, ס'איז נישט דא וואס צו פארקויפן דא, ס'איז א שוואכע הונט וואס האט נישט קיין פלייש, האט נישט קיין שום use פאר גארנישט. זאגט די גמרא נאכאלץ פסק שדי לה לכלבים, מ'גייט עס אפ, מ'גייט עס דאך געבן צו עסן פאר די הונט, די גמרא כיון דקצער בעלי חיים, מ'גייט אפשניידן basically, די גמרא זאגט אז ביסט גערעכט די בהמה גייט דא בלייבן, אבער די אבר וואס איז דא דא, דאס גייט מען אפשניידן, ס'איז דא דא א אבר וואס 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 ליגט אויף די פענסטער, די פיס ליגט אים אזוי אויף די פענסטער, מען גייט עס אפ chop ן און געבן צו עסן פאר די הינט, די גמרא כיון דקצער בעלי חיים לא עביד. פיין, איז אין אנדערע ווערטער, אויב ס'איז א כשר'ע בהמה חיה, בהמה אדער א חיה, אדער אויב ס'איז נישט צוגעבינדן, אדער אויב ס'איז דא פלייש אין דעם, דעמאלטס קען מען עס פארקויפן פאר א גוי, אדער any פון די cases גייט טאקע זיין די הלכה גייט נישט מפסיק זיין, אבער אין אזא case ווי דו האסט א צוגעבינדענע שוואכע און אויסגעמאגערטע טמא'נע בהמה וואס מ'קען נישט, און ס'איז דא א חשש צו אין אזא case ביסטו גערעכט, אין אזא case איז עס מפסיק, און פון דעם רעדט די ברייתא. עוף ששכן בחלון זאגט גמרא פרח ואזיל גייט דאך אוועקפליען, גמרא בכשר האט צוגעבינדן, גמרא שחט לה בטמא. משמע לנכרי בקלוניתא ס'איז א מין פייגל וואס האט נישט קיין פלייש, איז א אויסגעמאגערטע פייגל און דאס גייט מען עס נישט פארקויפן פאר א גוי. זאגט די גמרא יהבי ליה לינוקא, מ'קען עס געבן פאר קינד צו שפילן מיט, איז די גמרא במסרתא ער קראצט, זאגט די גמרא קלוניתא לא מסרתא, דער פייגל וואס דו רעדסט פון. וואס די אויסגעמאגערטע קליינע טמא'נע פייגל ער ער קראצט נישט. זאגט די גמרא כעין קלוניתא, ס'איז אזוי ווי א קלוניתא. גמרא עבד חכמים שישב בחלון איז א גוי וואס זיצט אין די פענסטער קאר וואס ער גייט אויפשטיין אוועק גיין בכפות איז צוגעבינדן אתו חברייא שרו ליה זיין חבר וועט אים אוועק לאזן אויפבינדן זאגט די גמרא במצורע ער איז א מצורע קיינער וויל אים נישט טאטשן זאגט די גמרא אתו מצורע חברייא שרו ליה א אנדערע מצורע וועט אים אויפבינדן זאגט די גמרא אלא בחבושי מלכות די איז איז די גאווערמענט ער איז א א prisoner ער מוז דא זיצן ער איז א גוי וואס א מצורע וואס איז דא צוגעבינדן ער דארף דא זיצן און אויב אזוי גייט ער זיך נישט רוקן פון דא. פיין. בן שמונה המונח בחלון איז די קינד פון די אכטע חודש. זאגט די גמרא אתיא אימיה דריא ליה, די מאמע וועט אים אוועק נעמען פון דא, זאגט די גמרא בשבת, שבת איז ער מוקצה, תניא בן שמונה הרי כאבן ואסור לטלטלו בשבת. א בן שמונה טאר מען נישט טאטשען שבת, אבל אמו שוחה עליו ומינקתו מפני סכנה. די מאמע מעג זיך איבערבייגן אים זייגן מפני סכנה אבער מען טאר אים נישט רוקן ווייל ער איז מוקצה ווייל ער האט א דין פון א אבן. און ממילא רעדט מען דא פון א בן שמונה, און דער בן שמונה גייט מען נישט רעגן, און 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 ס'איז שבת, און מ'רעדט פון שבת. יעצט דא ווערט נתגלה א גרויסע שאלה, אין די גאנצע סוגיא דא פון ווי לאנג דארף די זאך זיין דארט stuck אז ס'זאל נישט אז ס'זאל זיין א חציצה בפני הטומאה. ס'איז סיין דא אפילו איין טאג אויך. אויף א יענע טאג, meaning אויב ס'איז אויב ס'איז שבת, איז שבת איז דא גענוג אז ס'נישט ממש זיין פני הטומאה. אזוי האלטן געוויסע ראשונים. אנדערע ראשונים האלטן ס'דארף דארט זיין פאר א לענגערע צייט, און תוס' האלט עס דארף זיין דארט זיין לעולם ועד. און און איי whatever, און נאכדעם לויט תוס' גייט עס דארפן טרעפן אין יעדע case פארוואס ס'גייט דא בלייבן לעולם ועד. אבער על כל פנים איז פיין. מלח חזי ליה. זאגט די גמרא מלח קען מען דאך נוצן, זאגט די גמרא במרירותא, ס'איז נישט קיין גוטע מלח, ס'איז ביטערע מלח, די גמרא חזי לעורות, מען קען עס נוצן צו באארבעטן עורות, ווי האט מען גענוצט מלח צו באארבעטן לעדער, די גמרא דאית ביה קוצים, פרעגט די גמרא כיוון דקשיא לכותל שקלה, היות מלח איז מזיק פאר די כותל, וועגן דעם גייט מען עס אוועק נעמען, זאגט די גמרא דאית ביה חספא, ס'זיצט אויף א silver foil, יעצט אגב, די דריי ווערטער איז געווען די connection צו די אונזער סוגיא. אין אונזער משנה איז געשטאנען אז אויב איינער האט מלח טאר עס נישט זיין אין דריי טפחים לעבן א וואנט ווייל ס'איז נישט גוט פאר די כותל, דאס איז די segue און that's it, ס'גייט נישט די second become any דאס. עד כאן, דאס איז אונזער שייכות צו אונזער סוגיא, גיימער ווייטער. די גמרא ס'זיצט, די מלח זיצט אין א כלי, און אויב ס'זיצט אין א כלי, און ממילא איז דעמאלטס איז עסט עס נישט אויף די וואנט. זאגט די גמרא, חספא גופא תיחץ. ניין. חספא מיינט נארמאל א paper אדער עפעס אזוי. א חרס, א שטיקל חרס. און זאגט די גמרא, אבער חספא גופא תיחץ. זאגט די גמרא דלית ביה שיעורא. ס'איז נישט גרויס גענוג. כדתנן, חרס בכדי ליתן ביה פצים לחבירו, אז ס'דארף זיין א, ס'דארף זיין עפעס א use אין דעם. און ממילא דאס איז קליין גענוג דער חספא אז מען קען נישט לייגן אויף דעם צעמענט, און ממילא איז עס גארנישט ווערט. זאגט די גמרא די נעקסטע זאך איז געווען דארט אין די ברייתא איז געווען כלי חרס, חזי ליה מען קען עס דאך נוצן, זאגט די גמרא דמטונף, ס'איז שמוציג, חזי לאומנא מען קען עס נוצן פאר פאר א recycling, דאס די דוגמא וואס די גמרא זאגט איז א אומן איז איינער וואס נעמט בלוט איז ער קען עס נוצן פאר די בלוט און whatever, מען קען עס נוצן פאר שמוץ, זאגט די גמרא, דמינכר וואס האט א לאך, ממילא קען נישט נוצן פאר די בלוט ווייל דאס גייט ארויסרינען און עס איז useless. די גמרא ספר תורה חזי למקרא, בבלי, ס'איז אויסגעריבן. זאגט די גמרא והא בעי גניזה, זאגט די גמרא שם תהא גניזתו, דארט טאקע דאס איז די גניזה, און ממילא איז עס דאס. לאמיר לערנען נאך אפאר שורות נאכדעם וועט מען זיך אפשטעלן מאכן סיכום. אמר רב, בכל עושין מחיצה חוץ ממלח, יעדע זאך שבת קען מען מאכן א מחיצה, ביי עירובין דארף מען מאכן מחיצות, מלח קען מען נישט נוצן, מלח ורבב, מלח קען מען נישט נוצן ווייל די ווינט גייט עס אוועק בלאזן, און רבב קען מען נישט נוצן ווייל עס גייט ווערן, רבב איז oil fat, איז דאס אפילו יעצט איז עס solid, אבער עס גייט צולאזט ווערן ממילא קען מען נישט נוצן אלס א מחיצה. שמואל אמר אפילו מלח איז קען מען יא נוצן. אמר רב פפא ולא פליגי, הא במלח סדומית הא במלח איסטרוקנית, ס'ווענדט זיך אויף די quality פון די מלח, ס'דא מלח וואס איז heavy גראבע מלח, דאס גייט בלייבן זיצן, און די אנדערע מלח טאקע איז meaning א slab פון מלח איז נישט קיין פראבלעם, אבער ground salt, קליינע powder salt אזא זאך איז כולי עלמא מודה מ'קען נישט נוצן. זאגט גמרא והשתא דאמר רבה עושה אדם שני צביר מלח ומניח עליהם קורה שהמלח מעמיד את הקורה והקורה מעמיד את המלח, אפילו מלח איסטרוקנית ולא פליגי הא דאיכא קורה הא דליכא קורה. זאגט די גמרא ס'קען זיין אז מ'רעדט פון די זעלבע case. ביידע רעדן פון powder, אבער מ'רעדט אויב ס'איז דא א beam וואס זיצט אויף דעם און האלט עס solid, איז דעמאלטס די הלכה איז אז מ'קען עס יא נוצן, ווייל די מלח האלט די ביעם און די ביעם האלט די מלח זאל נישט אוועק פליען, און ממילא אין אזא case קען מען יא נוצן מלח, און קען זיין ס'איז ווייטער נישט מחלוקת רב און שמואל און ביידע רעדן פון powder, נאר איינער רעדט מיט א קורה איינער רעדט אן א קורה. Okay. יעצט דארף מען, לאמיר מאכן א סיכום, איך מיין בעצם נאכמאל די axioms איז עס ממש מורא'דיג simple, און די קאנצעפט איז געווען אזוי ווי מ'האט געשמועסט, אז ס'איז דא א טומאה אין איין הויז, א מת, ט, און א מת איז מטמא איבעראל וואו מ'לאזט אים אריין, און ממילא ער איז מטמא די הויז, ס'דא א פענסטער וואס איז א טפח א טפח, איז ער מטמא די נעקסטע connected הויז, יעצט אויב ס'דא עפעס וואס איז מפסיק, איז גייט די טומאה נישט אריבער, האט מען געזען אז דאס וואס איז מפסיק דארף סיי זיין עפעס וואס איז נישט מקבל טומאה, סיי זיין עס דארף סיי זיין עפעס וואס איז נישט מקבל טומאה, און סיי זיין עפעס וואס גייט דארט בלייבן, עפעס וואס האט any use possible, meaning עפעס וואס איז useful און נישט מקבל טומאה. Anything וואס איז useful איז נישט מפסיק בפני טומאה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. און וועגן דעם האבן מיר געזען די אלע זאכן אין די ברייתא האבן אריינגעזעצט אויף funny funny אופנים, און אויב ס'וואלט געווען אויף א נארמאלע אופן וואלט עס טאקע נישט מפסיק געווען, דאס איז די point, האט די ברייתא געזאגט אז די זאכן זענען נישט מפסיק בפני הטומאה. איז איז any זאך טאקע, אויב דו האסט דארט poison ivy וואס וואקסט דארט ארויף, און דו גייסט עס אפשניידן, איז די הלכה איז אז אפילו ס'איז מחובר לקרקע איז נישט מקבל טומאה, נאכאלץ ס'איז נישט חוסם בפני הטומאה ווייל יעדער ווייסט אז מ'גייט עס אפשניידן. און קיינער, יעדע זאך אין די ברייתא, די גמרא איז געגאנגען אזוי ווייט, מ'זאל קענען מיישב זיין יעדע זאך אויף א funny אופן אז ס'גייט דארט בלייבן. און קען זיין ס'גייט טאקע דארט בלייבן לעולם ועד, אזוי ווי תוס' האט געזאגט. פיין. ווייטער. מרחיקים את הריחיים איז געשטאנען אין די משנה אז הריחיים איז דארף מען מרחיק זיין דריי טפחים פון דריי טפחים מן השכב שהם ארבעה מן הרחב. יא, so הריחיים האט צוויי levels, ס'איז דא די bottom part וואס דאס איז גרויס ברייט, און נאכדעם איז דא עפעס א טפח קלענער אויף די top און דאס דאס דרייט מען. יעצט, ס'איז די top, ס'דארף זיין ווייט פון די top, יא, צו יענעמ'ס כותל. פארוואס? ווייל ס'שאקלט די קרקע. So, ס'שאקלט די קרקע, גייט עס אונטערווארפן די וואנט. So ס'דארף זיין דריי טפחים פון די bottom part, דאס איז פיר טפחים פון די top part. זאגט די גמרא, מאי טעמא משום טיריא, וועגן ס'שאקלט די קרקע. זאגט די גמרא, והתניא ושל חמור, שלושה מן האיצטריבל, שהם ארבעה מן הכלת, איז א רחיים של חמור, וואס איז א רחיים של חמור? דא האט מען דא געליינט Animal Farm? Anyone? Okay, shame on all of you. בענדזשעמין, ס'איז דא בענדזשעמין אין Animal Farm, בענדזשעמין איז א אלטע חמור, וואס זיין דזשאב איז יעדן טאג ער דרייט ער דרייט די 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 רחיים. טרעפן בענדזשעמין, טרעפן א picture פון בענדזשעמין. איין מינוט, די wiki, wiki גייט זיכער האבן ביי בענדזשעמין. איין מינוט. ס'איז א נאמען פון א חי, בענדזשעמין? יא, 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 אוודאי. דא בענדזשעמין Animal Farm, דאס קומט גלייך ארויף. אה, שיקע picture, דא picture פון א plain חמור. נאר חמור האב איך אויך געוואוסט. איין מינוט. פיין. איז איז דער חמור איז ער טראגט עפעס, ער איז עפעס צוגעבינדן צו די רחיים און ער גייט ארום און ארום און ארום, און דארט זעט זיך אויס די וועג וויאזוי די רחיים איז געמאכט, עס מאכט נישט קיין סאך, עס איז שאקלט נישט, עס שאקלט נישט ממילא זאגט די גמרא אויב אזוי וואס איז די פראבלעם מיט אים, און נאך אלץ איז די הלכה אז אז די. אז אז די רחיים איז מקבל איז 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 I'm sorry די רחיים דארף מען אויך מרחיק זיין meaning אזוי אונז האבן יעצט געזען פארוואס דארף מען מרחיק זיין א רחיים פון די וואנט ווייל ס'שאקלט די קרקע וואס איז אויב ס'איז די רחיים איז powered ביי א בהמה וואס דעמאלטס שאקלט עס נישט איז אויב אזוי פארוואס זאל מען עס דארפן מרחיק זיין זאגט די גמרא ווייל ס'מאכט noise. אלא משום קלא, ווייל יענץ מאכט noise ממילא דארף מען עס מרחיק זיין. פיין, ואת התנור שלושה מן הכלי שהם ארבעה מן השפה. א אויוון דארף מען מרחיק זיין, again, דריי פון די bottom און פיר פון די top. אמר אביי שמע מינה, קליא דתנור טפח, אז א א נפקא מינה למקחי ממכר, אז די אז די די bottom פון די טפח, די bottom part, די גרעבערע part, איז א טפח ברייטער ווי די top part, נימא למאי נפקא מינה למקחי ממכר, ווען איינער פארקויפט פאר איינעם א תנור, דארף עס האבן א, דארף עס זיין די measurement, דארף עס זיין א טפח גרעבער. פיין, ס'איז דא פשט.